Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 21 lafkhoer, khoermirnae, khaqdzerzaq ghaq-aq, khaqdzerzaq-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr yaghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer, nyiq ghaq-euq tiqshiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-euq mae. Teughaq Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq-eu dawq pyeuf-eu, aqyawfnyaf yawqha aqma aqda naeq-aer ghawq tsaevtsaev-awr, nyiq ghaq yawkaq ganrdzanq taq-awr, ganrdzanq taq-eu lafkhoer tiqshiq tiqshaq taef-aer bipyeuf ir-eu, tiqshiq tiqshaq pyeuf ir-eu laer ngaejawr, smq tiv-anr keuvni pyeuf-ir gar aer-eu dawq tsuif mae jir de. Smq tiv, tiv, daef nar lanqgaq ghawrmawr haw tiqshiq tiqshaq pyeuf ir-eu, aermawf luf tsuif nar, tiq ghaq mawrdo tiq ghaq damq siq-awr nae yamr cu naeq-eu, คืออุทิศตัวแก่กันและกัน ดูแลกันและกัน. Yawqha mawf-eu jeq yawqha tsaev-awr, aqyawf mawf-eu geujeq nga laer mrcaw naeq-eu, mawrdo nae ghaq nae mrnaeq-eu gar, bosav-eu cu naeq-eu gar, khoer mawrdo paw tiqshiq tiqshaq pyeuf ir-eu. Nyiq tiv tiqtiv, nuima, nuinoeq nuidur nuima paw tiqshiq tiqshaq pyeuf ir-eu. Khoer aermawf luf tsuif nar, arpyar tiq mq taef-aer ya-eu, nuima tiqsiq taef-aer taq-eu, arpoeq tiqjeq-anr taef-aer taqbaw-awr lawr, maeqhu paw daefdav lef gar aer keuv nga. Cawq haw tiq haw-anr taef-aer haw-awr nae daefdav lef gar le. Nyiq dzerzaq aer teu nar, maeqshi ciqpyawr-eu khoer tiqpyawq-anr taef-aer ya ciqpyawr-a jeq. Tiq ghaq heu paw ciqpyawr, tiq ghaq heu paw ciqpyawr nar, caeqzaq ngar nae diq nga taef ngar lawr, khoerjeq cae lawr, mir-a laq? Tiq ghaq paw laer ciqpyawr lawr-aq, tiq ghaq ciqpyawr ir nga nae, dawr maqngeur laer maeqshi pyawr ciqpyawr lawr diqcae cae naeq mae jir nar, tiq ghaq ciqpyawr ciqpyawr lawr, tiq ghaq ciqpyawr ir-eu lawr. Aerkhawf ni aqgeu ciqpyawr ya ciqpyawr nga aernar, maeqshi pyawr tiqpawr daef ya ciqpyawr-eu, aqyuif tiqpyawr daef ya ciqpyawr-eu, aqbawr mawr-ar taef lawr, tiqpyawr daef le-eu gharduq lawr. Teu-aq, จิตใจเดียว เป้าหมายเดียว laer nga, arpyar uqdzan tiq mq nae nya. Iqnan yawmuiq ngar, tiqpyawq nae ciqpyawr nae lar-euq baqda mirnae lawr, ngaeq gar maqdzawr lar ma le laer tiqpyawq nae ciqpyawr nae lar nga lawr. Tov durni, jawrnan yawqjawr navluf tiqpyawq nae ciqpyawr nae ir. Tiq ghaq saertar ir mawf nya, tiq ghaq dawqdae ghaq-aer mawf nya laer maqngeur lawr. Nyiq ghaq luf uqduq tanqnymr nae mawf mir-a laer ciqpyawr nae ya le mae. Heu nar, เป้าหมายเดียวกัน teugar keuv nuima paw nae ganrdzanq taq gar. Smr-euq dawq nae nar จิตวิญญาณ saflar paw-anr tafler nae aermawf luf tsuif nar, nuijan, Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer-anr nuima taq-eu aqyuif tiqkawv lof-aer ya le-eu mae. Miqyaer-anr maqbyaer ni gharduq-aer ma le. Buq-ir jeq biza ni, kakhof-eu jeq biza ni, Miqyaer lafkhoer zif-eu bijawr ni arpyar teujeq-anr taq nar, Miqyaer-anr tiqkawv lof-aer jan-eu nar, saflar pawdzer tiqshiq tiqshaq pyeuf gar aer-eu dawq tsuif pyeuf mae. Teu-aq, Jarlif lafkhoer mawrlar-eu tiqshiq tiqshaq laer aer-eu dawq tsuif pyeuf mae le. Le ma le. กระบวนการสู่ความเป็นเนื้อเดียวกัน Aqjox-aer ghae-awr nae-euq tiqshiq tiqshaq pyeuf-ir nya la laer ngeur nar, dawq shiq dawq mawrlar mae. Tiqshiq tiqshaq laer-eu dawq teudawq-anr bipyeuf bibyan ler ni gharduq te, พระเจ้านำมาให้พบกัน Miqyaer nae sheuqdzoer naeqlaf-eu, Miqyaer nae aqkawq-aq bifnaeq laf-awr sheuqdzoer naeqlaf gar aer dawq tsuif pyeuf. Aqkaq dawq beu, yawq ur yawq pyaev laer mae laf ngeur mae laf. Yawqha shaev yawqha lawr ler, yawqha arshaev yawqha bidzoer ler bimawr ler-eu gar aer-eu dawq tsuif pyeuf nga. Aerkhawf ni nymr zaqdeuq nar ngaq-anr awq zanqlar mir-a. Aqpiq piq mawq mawq lar-eu 50 khof khoer, zaqguq guq ghaq 23, 24 khof-anr bae mawf ler-awr nae sheuqdanq dzaq ma laer tov ghaq awq ni jawr nga. Yawqha-euq ur yawqha pyaev maqngeur gar nae-a ma. Aqpiq piq mawq 50 khof 10 khof hawlar khoer aqlof ghae jawr nya nga nawr aqli zaqguq zaq-anr mae. Maqngeur nar khawf ni-aq, aqli mawq gaqli ghae lar khoer aqbur zaqguq 20 khof dzaeq-aer gar khawf ni-aq mawf ler taq-awr nae sheuqdanq dzaq ma laer khawf mae. Arteu aqyawf ur yawf pyaev maqngeur-a le nawr. Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer awq teujeq-aer maqjav laer aqjox ghae-awr nae, nuima gmq ler-eu aer teu, tiqshiq tiqshaq pyeuf-eu aer teu aqjox pyeuf-eu nya ma. Yawqha shaev yawqha maqngeur beu lawr le. Ngeur mae laf. Yawqha shaev yawqha maqngeur nga laer aqjox-aer, tiqshiq tiqshaq aqjox-aer gmq ler aqjox pyeuf-ir-eu taef ma. Tov sheuqdanq dzaq maqmya tiqpav, zaqguq khoerghaq khoerghaq jeqbir hawmawf daef-a jeq, khoerghaq hawmawf-eu mirnae. Jawr-aer laer lawr, tsawrmawq teughaq yawkawr mar shir nga, aqyawf pyurshuir myawqganq ngar geuf jir ma laer noeq-awr, meuqseu dawqdawr mya yawkaq-eu laer, dzanqtaeq taq-awr nae, dzanqtaeq taq-awr nae jawr-eu lawq. 20 khof-anr maqjawr keuv nya luf-a, 10 khof-anr maqjawr keuv nya luf-a laer, laer tov nuima teujeq-aer taq-eu lof-aq, pyurshuir myawqganq-anr hawmawf-awr nae taq-eu lof-aq laer aqjox ghae nae-euq gawqler-eu ngeur mya laf. Maqgawq ler nya. Teu baqda mirnae, tiqshiq tiqshaq bi gmq ler bi gawq ler-aer teu dawqtsuif pyeuf nar, Miqyaer nae sheuqdzoer-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Nyiq kawv tiqkawv, พึงพอใจต่อกันและกัน รักกัน พึงพอใจ nar beu nuikhanr shir-eu, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, aqduimaf yatser pav le, mawf-eu hawr nae gaq-eu teu yatser pav, ความใคร่กับความรัก yatser pav, gaq-eu hawr nae mawf-eu aqjox dur nga laer ngeur nar, aqcawq nae dawq yawtsov tsov-aer yawawr laf-aer, aqduimaf-anr bi hawsiq ni gharduq dawq ngaeqtaq ya mae. Mawf-eu laer aer-eu taq, mawr baebae ngae nae aqyawf nae joe mawf-a jer. Ghawqshawr taef lawr, aqyawf nae joe taf mawf-eu teu nar mawf-eu nga, gaq-eu maqngeur nga. Nar gaq ma laer nga nar, joe taf mawf-eu khoer-aq arnan nan saq bidzae-awr aqyawf nae ghoer mawf-eu nuima aqter uq anr-eu nga. Aqyawf nae dawqpae pae-aer jawr mawf-eu, aqyawf-euq dawq narhaq mawf-eu, aqyawf tersar gaq mawf-eu, aqyawf myavpyawq gaq mawf-eu, aqyawf myavpyawq mae mawr mawf-eu, ghawqshawr taef lawr, aqyawf daefzir naeq-aer gawfler mawf-eu, aqyawf-anr cawba mawf-eu, aqyawf nae bi cawba mawf-eu teu-aq gaq-awr anrlar dzeur-euq. Aerkhawf yuftaf jawrtaf khoer-aq arnan nan saq pyeuf. Maqyuftaf-aer maqghae nya, maqjawrtaf-aer maqghae nya. Aerkhawf ความใคร่ aer dawqtsuif nar, yuftaf jawrtaf mawf-eu gar nae dawqpae taq-awr nae heulof gar aer dawqtsuif pyeuf nga. Teu nar aqdir aqma nuikhanr shir-eu jeq maqdov lar-awr, ความพึงพอใจ laer teu maqdov lar mae. Miqyaer nae Aqdaq-anr bae-awr, Erbav-anr bae-awr nae yur dzoer naeq-eu, Miqyaer nae yur dzoer-euq nga. Miqyaer nae aqkaq bif-eu, aqyawf pyaev, aqyawf shaev, aqyawf laer yur dzoer naeq-eu nar, nyiq tiv tiqtiv-anr keuv-ir ngaejawr, yur dzoer-awr bimawr dzoer ler-eu khoer ngae nan-awr nae Aqdaq nar gaqler duidui ngaq teughaq-anr bae. Mirtsaq dawq khoer khoer taf-aer nae ngaq nae geur-eu tiq ghaq tiqjeq maqbar jav nga. Jeqzaq tiq mawr-aer ngaq nae maqgeur nga. Aerkhawf zaqmiq teughaq ngar ngaq nae geur-eu aqyawf nuima khoer ความพึงพอใจ jav. Nuikhanr shir-eu laer-a laf-a, nuikhanr shir-eu lawr. พอใจ mya, พอใจที่สุด lar. Tiq yawr mq par geuf mawf mya, heughaq taef mya laer lawr. ความพึงพอใจ jav. Smrlawq iqlawq, รักบิดามารดาของตน Jarlif lafkhoer nar, yawqha-euq aqda aqma-anr byaer-awr laer nga lawr. Yawqha aqda aqma-anr byaer-awr nae, nyiq ghaq taef-aer daefdzaq ir-eu mae, miqzaq naeq-aer daefdzaq ir-eu mae. รักบิดามารดา aer dawqtsuif nar, จัดลำดับความสำคัญใหม่ Daefzir lafkhoer aqyir huiq-eu tsawrhaq duqtiv khoer jiv jawr bi par ir-eu laer mawf-eu jeq nga. Dzeurlar ngae beu aqda aqma-eu aerdawq narhaq narhaq-aer aqda aqma naqba tif aqyawf nuima lafkhoer nae aqyir taqhuiq dzaeq-eu. Nymr bof jawr-aq aqda aqma maqpar pyeuf nga, aqsurghaq nga, yawqha miqzaq pyeuf ir-eu. Nymr bof jawr-aq aqda aqma naqba tif maqpar ngeur nga, aqsurghaq pyeuf nar yawqha-euq khaqdzerzaq naqba tif bipyeuf ir-eu. Aqda aqma-eu dawq-aq khoer-aq, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw maqngar. Aerkhawf ni-aq จัดลำดับความสำคัญใหม่ aqyir huiq-eu duqtiv khoer jiv jawr, jiv jawr bi jiv par ir gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga ni. Zawqjir bawlar dzeur-awr aqda-euq dawq narhaq narhaq-aer daef-eu gaq maqkaq, tiqjeq nar nar garkawv-aq daefnya dur. Aerkhawf yawqkawv navluf bi narhaq ma laer ngeur-eu lof-aq, aerdawq ya narhaq laer ngeur-eu lof-aq, zawq-awr zawq maqpar pyeuf ler nya. Ngar yamawr-eu zawq tiqzaq jawrle, sheuqdanq dzaq-awr zaq jawrle dzeur-euq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf irkanr ghof keuvler ngae-aq, aqyawf gar mr-aer nae irkanr ghof keuvler ngae-aq, myawq tiqjeq maqjav jer. Aqgar ir nga-aer dur-aq, aqyawf miqzaq nae tawq-awr caev uqjir nga, aqda aqma nymr-anr. Aqjeq baqda mirnae aqda aqma nymr caev uqdzeur nga laer ngeur nar, dawq tiq dawq manr gaq-ar nga nar, nawr nawq aqda dawq nae narhaq nga, ngaq-anr dawq maqngeur. Nawq aqda nae jawrsaef-awq. Ngaq nae jawrsaef maqngeur nga, nawr nawq aqda nae jawrsaef-awq laer nae aqda, aqli-eu ghaq-euq nymr aqda aqma nae byaer zaq-awr aqbur ghaq caev nga, zaq jir byaer caev nga. Nawq-eu zaq nawr cu-awq. Ngar zaq yawqgar yawq yawqghaq yawq nae jawr-ir ma laer-euq. Teu-awq nawr cu-awq. Nawqda-aer dawq nae nar nar daef nga nawr, nawq aqma-eu dawq nae nar nar daef nga nawr daef gha-awq. Teu-aq, aqyir huiq-eu jeq jiv jawr par khoer maqbi caev par-euq baqda mirnae, yawzaq-aer ngae nae aqda aqma aerdawq narhaq narhaq daeflar lof-aer sheuqdanq dzaq-awr ghawqmya tov daef-eu nar, aer teu mae, zawq pyav ir-eu baw. Teumirnae nymr-anr sheuqdanq dzaq dzeur-euq argur yawqha aqbawr bawrmawf teudeuq le, yawqha nymr lafkhoer jawrlar ma laer ngeur lof-aq, yawqha aqli-anr teunav nar maqmaeq-awq-a. Yawqha aqli-anr teunav nar maqngaeq khawf-a. Aerkhawf aqyir huiq dzaeqdzaeq aqgeujeq nga laer maqmyanr kaq tiqdawq ngaer manrdov nar ghaq le. Aqyawf zawq lafkhoer aqjox bidaef khoer-aq aqyawf ha bi ghae. Uqshawr myanr laq, heulof ghae nar aqyawf ha daef nya. Nar aqda mawf-eu lof-aer aqma mawf-eu lof-aer taef-aer ngaeqnaeq ir-euq lof-aq maqpar jawr nya. Nawq-euq kuiqma da caev mae. Kuiqma laf kuiqma laf. Nawq-euq kuiqma da, nawq-euq kuiqma da maqjawr coer-aer maqjawr nya-aer caev mae. Aqjeq baqda mirnae la, aqyawf nawq-euq aqli naeq-aer danqdzaq lar-eu laer lar-euq nga, nawq naeq-aer danqdzaq lar maqngeur. Ngeur myanr laq? Nawq-euq aqli naeq-aer danqdzaq lar-eu laer lar nga, nawq naeq-aer danqdzaq lar maqngeur. Teu-aq, aqdui ha yasiq nya paq-aer ghae jeq teu baqda mirnae, Jarlif lafkhoer nar yawqha aqda aqma naeq-aer yaghawq-a laer khoer-aq, aqyir huiq-eu jeq khoer jiv jawr yabi par gar-aer dawq tiqjeq nga le. Oeqdawq dawq, ร่วมใจไปผูกพันใน ผูกพันใจกันและกัน Aqyawfnyaf nyiq ghaq tiqkawv lof-aer nuima ganr dzanq taq-awr tiqkawv lof-aer nuima gmq gar aer keuv dawq tiqjeq-eu nar, teu nar tiqshiq tiqshaq laer bipyeuf ler nyani gharduq Miqyaer bawqtov teu jeq jav mae. Ngaq dawq tiqdawq, เข้าใจต่อบทบาทหน้าที่ที่ต่างกัน ทั้งหญิงและชาย Aqli-euq gar geujeq-a, aqbur-aq gar geujeq-a, nawq-eu gar ngaq-euq gar teu beugar nga laer ghovshaw nya-awr, yawqha-euq gar yawqha mrler-euq gar aer-eu dawq tiqjeq teu-aq tiqshiq tiqshaq laer pyeuflar-eu. Shiqdawq, kov dawq dawq, การเปลือยกายต่อกันและกัน Nyiq ghaq nyiq dzaer yawkaq jawr ngae tiqjawr, Nermyawf ni laer lawr, jaer lafkhoer nar nermyawf ni pyeuf-eu mae. Maeqtsoeq dm kaq-eu maqjav-aer nermyawf ni. Aermawf dawqtsuif nar, nuima lafkhoer nae shawrjaev ni pyeuf-eu, siqyawq siqyawq dawrdawr-aer, ngaq nuima lafkhoer yawqghaq yawq maqjawr le. Lawr, uqshawr deuq lawr, ngaq nuima lafkhoer yawqghaq yawq maqjawr laer เปลือย lawr, ไม่เพียงแค่เปลือยกาย เปลือยใจ nuima dawqtawvluf laer byacaevni panmaeq gar aer-eu pyeuf. Uqshoe aer keuv ma lawr, nymr sheuqdanq dzaq-eu, sheuqdanq dzaq-eu ghaq, maqsheuqdanq dzaq mawf-eu gar ya sheuqdanq dzaq-awr sheuqdanq dzaq mawf-eu ghaq nuima lafkhoer bidzaq taq-eu lof-aq, maqgeuf nya nawr. Ngar garkawv kawv taf-aer nar saqlaq lof-aer jeq nae ja keuv paq-aer mir-a. Saqlaq lof-aer jeq garkawv kawv ngaq-anr maqmaeq naeqlaf le. Lawr, sheuqdanq dzaq laer ngae nawr, nawq-anr mae mawflar-eu aqbur yawmyaq ghaq mae ya ki-a de laer maqmaeq naeqlaf ngaq mae ma. Arlawr, oermr bar ngae nan aqbur deuq tawlawq-ar nae, arlawr saqlaq ma nae ngaq-anr myanr jawf haw laer mae. Arlawr sheuqdanq dzaq ngae nan, naqgaq ngaeqlaf-ar mae, nawr aqdir ma mr bar laer ngae laf aqbur laf lawr le. Lof-aer, haer ngar aqteu ghaq naeq-aer bar laer aqyawf-anr bae tsaqgaq dzeur nga nae, aerkhawf aqyawf nuima maqtsaev nga ngaq naeq-aer ni ghovshaw laer lawr, ngaq naeq nuima tsaev-awq laer tiqdawq maqngaeq nga. Aerkhawf ngar aqyawf-anr maqmawf baqda mir maqngaeq nya ngar nae, aerkhawf aqyawf ngaq-anr mawf-eu ngaq-anr maqsiq nya-euq beu lawr laer. Oermr bar ngae nan nyiq pav tov lawq-ar nae arlawr shaq laer ma ngaq nae keuv pyur yaeq ni-eu. Nar, nyiq ghaq tiq ghaq oermr bar ngae nan parlar siq nar, oermr bar laer siqnya-anr kar ceu dawqtawvluf bif naeq khoer ma. Haer nawr aqdir mar oermr bar laer noeqtsaev lor laer par narhaq-a nga, oermr bar duq larkeuv naeq lawr. Arsaq saqler ngae siqnya ngae, paw hawsiq hawsiq jawr ma ngar ngaq-anr civ nuima-anr nga laer ma. Heu beu janr ghae dawq ngaeq maqngeur lawr, ngaq nuima-anr tiv-anr nga laer siqnya-euq aerkhawf ni-aq, aqdir mar sheuqdanq dzaq laer maqnoeq-a laer lar lawr, oermr bar-eu aryamq nyiq pav larkeuv taq-awr nae, teumirnae mirnae iqnan kawkawq-anr tiqjeq maqlaeq maqlaf le laer arcuiv kawr tsaq-ir, aqbur lar beu arcuiv laer janr janr mae-awr lawr, lof-aer ngaeq lar, arnan hawr kawkawq-anr bifnaeq laf. Teugar kawv-anr tafler nae ngar maqsiq nya lawr. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf zaqdeuq nanqshaev deuq, yawqha zaq oermr bar ma de laer ngeur lof-aq, yawqha zaq-anr ya narhaq tser-a lawr. Nawq-anr mawf-eu aqbur armyav jawr-a, tsaev dzeur maqlor. Nawq-anr mawf-eu aqli armyav jawr-a, khoerdeuq naeq-aer tsaev tsaev dzeur maqlor, ghawq-awr ghawq dzeur maqlor, nuima lafkhoer nae ghawq dzeur maqlor laer lawr. Tov yabi ngaq jeq baqda mirnae nar, nyiq dzaer-eu kaq sheuqdanq dzaq ma laer ngeur nar, nuima shawrjaev ni yabi taq lawr. Yawqha maeqshi jawr-eu ghaq naeq taef-aer nuima taq-awr ganrdzanq taq-awr nae yabi jav ni gharduq, yawqghaq yawq noeqzaq taq nae jav-euq maqngeur lawr. Shiqsheuq dawq ไม่อายกัน shafdawr-eu jeq maqjav lawr. Shafdawr-eu jeq maqjav aernar beu, diq-eu khaeq-eu khov-eu jeq aqyawf-anr bae daq bi ga paq-aer jeq mr jeq maqjav gar aer keuv dawqtsuif pyeuf nga nae lawr. Aqyawf jir ni ngaq-anr shafdawr lar paq-aer ghae jeq maqjanr naeqlaf, ngar jir ni aqyawf-anr shafdawr paq-aer ghae jeq maqjanr-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Aqyawf daq bi ga paq-aer janr maqjanr gar, aqyawf ngar daq bi ga paq-aer aqyawf jir maqjanr gar khoernar shafdawr jeq maqjav teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga ni. Aermawf dawqtsuif nar tiq ghaq tirghaq khanqsaer bif-awr, tiq ghaq tirghaq arpoeq bif-awr, tiq ghaq tirghaq hawteq jeq maqjav ni, nyiq dzer-eu yawkaq tiqkawv lof daef davlef gar. Tov-aer shiqdawq teu mr keuv nya-eu lof-aq, shiqdawq teu tsaq mir-a laer ngeur lof-aq, Miqyaer nae yurdzoer naeqlaf-awr tiqsiq tiqshaq pyeufler-eu laer aer teu, yawawr awq-aer pyeufler nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Teu-aq tiqsiq tiqshaq, aqsur aqjeq narhaq ya le, tiqsiq tiqshaq garkawv taf-aer nae bidzeur-ir ma. Bidzeur-ir taef lawr, dzeur ma de. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.